Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 12. Oˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ naˆ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ, chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ hpawnˬ la ve teˇ yanˇ, awˉ lawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Hpaˍriˍsehˇ ve diˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh jaw k'ai-o. Diˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Hk'a beh taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ maˇ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htawˇ, maˇ shiˍ la tuˬ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a k'oˆ ve teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba kuiˬ lo shu g'a kaˇ tuˬ yoˬ. Bawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui a yehˇ yehˇ hk'a yaw ve teˇ hpaˍ, yehˬ awˬ hk'oˆ lo shu k'awꞈ kuˬ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ g'a leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teꞈ chiˉ k'awꞈ te maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui a shu htaꞈ g'a kawˆ tuˬ ve ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ shaˍ. Awˬ to htaꞈ tiˇ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ kawˆ-oˆ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yawˇ htaꞈ kawˆ-oˆ. Jaˍ meuˇ ngaˇ hkeh htaꞈ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ hawˇ ve maˇ heˆ laˇ? Jaˍ meuˇ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkeh htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˇ. Nawˬ hui ve uˉ hkeh mvuh hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ g'aw nyi taˍ peuˬ. Hk'e te leh, taˇ kawˆ. Jaˍ meuˇ maˇ jaˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htawˇ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yaw yaꞈ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ maˇ heˆ. Shu nawˬ hui htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ leh kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ k'oˆ, yuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a yaw hk'awꞈ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ taˇ dawˇ hkiˉ. Awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ awˬ viˉ paˍ ngaˬ htaꞈ awˬ shiˉ pehˍ laˇ tuˬ yawˇ htaꞈ a ciˉ k'oˆ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ huiˉ maˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ shiˉ pehˍ shehˍ hpaˇ te tuˬ, a shu ngaˬ htaꞈ teh taˍ laˇ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, mawˇ jeˬ maˇ maˇ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Paw sha paˍ teˇ g'aˇ yawˇ ve miˬguiˬ daꞈ leh awˬ shiˍ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Paw sha paˍ oˇ ve yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ htaꞈ keu taˍ kuiˬ maˇ k'awꞈ cawˬ. Peuˬ leh yawˇ dawˇ ve, Ngaˬ chi hk'e te tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ baˬ leh, leuˉ leh uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve caˬ shiˍ leh mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ keu taˍ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'aˇ jehˇ-oˆ. Hk'a dehꞈ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ kaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ leh, G'uiˬsha hpawˇ lo haˍ vawˇ ve chaw lehˬ, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. Hk'aˬ hk'e te g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, nawˬ hui awˬ to awˬ pon kaꞈ taˇ dawˇ hkiˉ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˇ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve yoˬ. Aˉ naˆ k'aˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Yawˇ hui lehˬ, caˬ maˇ ti, caˬ maˇ g'euꞈ, caˬ ciˇ yehˬ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ shaw hpoˆ kuiˬ yehˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, dawˇ hkiˉ ve pa taw, a shu yawˇ ve a shaꞈ teˇ jaˆ k'awꞈ zuhˬ la tuˬ, a shu te g'a le. Hk'e te leh, i jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh kaꞈ nawˬ hui te maˇ g'a ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma te nawˬ hui dawˇ hkiˉ ve le. Shiˍ yaꞈ veˆ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve htaꞈ dawˇ nyi-oˆ. Awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ maˇ te, hkeh kaꞈ maˇ g'awˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, awˬ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ cehˬ hk'e taw kaꞈ maˇ g'a veuꞈ maˇ g'a deh jaw tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teꞈ chehˇ leh, shawˉ pawˍ aˬ miˍ hk'aw baˬ keu tuˬ ve mvuhꞈ cehˬ htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e feuˉ piˇ deh piˇ ve k'o, oˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ deh laˇ tuˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ taˇ ca. Dawˇ hkiˉ ve nyi ma kaꞈ taˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ ca-oˆ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ htehˍ laˇ tuˬ yoˬ. I ve yawˬ teˇ moˍ, taˇ kawˆ. Nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ oˇ ve peꞈ laˇ tuˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh, shu htaꞈ ha k'aˉ leh taˇ piˇ-oˆ. Maˇ piˍ puiˉ ve hpu guˉ piˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ pon te-o. Chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a ve, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve mawˇ jeˬ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ hui ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ haˍ pi caˆ tsuhꞈ leh, kawˆ faiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ taˍ-oꞈ. A shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hkehˉ caˇ kuiˬ lo k'ai k'awꞈ la leh, yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ teˇ cawˇ haˉ hpaw piˇ tuˬ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ oˇ hk'e te chehˇ-oˆ. Awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, shaw chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ haˍ pi tsuhꞈ leh, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpui lawˇ paˇ lo mui tcuh sheˬ leh, yawˇ awˬ to yawˇ hui htaꞈ te caˍ te taw piˇ tuˬ yoˬ. Shehˍ k'aw hkui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ leh naˍ, maˇ heˆ k'o, shehˍ k'aw hkui ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ leh naˍ, awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ chi hk'e shaw chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'o, yawˇ hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ hehnˇ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ laˇ ve laˇ? Maˇ heˆ k'o, chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve laˇ? tehꞈ na nyi ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ka tiꞈ yeˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ ve mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, a shu le. Awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ cawˇ lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ piˇ tuˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ teh taˍ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ? Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la htaˇ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve k'o, Awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ awˬ ceˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hoˉ te tcuh tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ ve awˬ jawˇmawˇ haˆ haˆ maˇ k'awꞈ la taˍ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ leh, awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ leh, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve k'o, awˬ ceˬ oˇ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ nyi, maˇ shiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ hehnˇ chaweh ciˍ yanˍ leh, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ taˍ ve kaꞈ, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ leh, awˬ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, laiˉ hk'e jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo jawꞈ keunˍ jawꞈ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ chaweh g'a k'awꞈ shaiˍ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh leuˉ leh k'awꞈ lawˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo aˬ miˍ baˬ keu tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ oˇ ve chi beuꞈ kaꞈ toꞈ chehˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ g'a hkanˍ tuˬ ve baˆtiˆsaˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ maˇ hkanˍ sheˍ ve ceh ceh, nyiˉ tiꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ ma g'a hkanˍ ve le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shu cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve laˇ. Oˇ hk'e te tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Shu hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ teˇ yehˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ngaˇ g'aˇ lehˬ, hpaˆ daꞈ leh nyiˇ g'aˇ teˇ moˍ, shehˆ g'aˇ teˇ moˍ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa leh awˬ yaˇ paˍ, awˬ e leh awˬ yaˇ miˇ, awˬ pi leh awˬ hkuiˇ ma, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpaˆ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ htawˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ lo moˍ tawˆ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ cawˇ haˉ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ hawˉ hpawˇ lo mvuhˇ haw meuˆ la ve htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, haw jaˇ chiˆ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ nyi leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve le. Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a ve le. Nawˬ htaꞈ tawˇ te ve chaw geh teˇ geh jawˇmawˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te-o. Hk'e maˇ heˆ k'o, yawˇ lehˬ suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ geh nawˬ htaꞈ g'awˬ k'ai leh, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ htawˇ htawnˍ awˬ hoˉ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Htawnˍ awˬ hoˉ lehˬ, nawˬ htaꞈ htawnˍ hk'aw keu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, pehꞈ shaˍ awˬ leh teˇ pehꞈ hk'a gaˬ maˇ shaiˍ peuˬ ve ceh ceh, htawnˍ hk'aw lo nawˬ maˇ g'a tawˆ k'ai taˍ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ.